Globalmente, Covid-19 to'o agora seidauk lakon. No kazu sei kontinua sai nafatin. Nune'e husu ba populasaun sira simu vasina booster ba daruak nian. Diretora Jerál Prestasaun Saúde, Odete da Silva Viegas, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira, hafoin partisipa serimónia apoiu ekipamentus mákina MINS-ray diagnóstiku nian iha Salaun Novo Turismo, tersa-feira semana ne'e. Katak globalmente Covid seidauk lakon, i ita haree kazu iha Xina mós komesa sai. Maibé ita-nia pilares ne'ebé maka hala'o servisu ba Covid-19 kontinua eziste, i sira ne'ebé pilar três, ita haree mós ita kazu, iha data iha 21 kazu, mas sira la ho sintomas, i sira iha hotu, sira-ne'e la iha ida ke tama iha izolamentu, sira auto-izolamentu, mas ho la iha sintomas. Signifika katak vírus ne'e iha, mas nia adapta tiha ho ita-nia isin. Tanba ita mós hetan tiha ona isin. Agora ita tama ba booster, segunda booster. Nia mós dehan Ministériu Saúde preparadu atu atende vasina dahuluk no daruak. Atualmente dadus vasinasaun ultrapasa ona pursentu 80, maibé husu ba populasaun hotu atu hetan vasina daruak hodi prevene moras Covid-19. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.